Achumbamakni ngasi Mami TV na anirak subo ina sinjariba symposium asida saruk yabigadoriba aiba madi aibi singbu ikoknona khurumjari. Khurumjari. Chahi Taret Khuntakpa Matung Maramdamda Refugee Oirabara. Hairiba hiram asida Nipalrak subo ina paper pathokpigadoribi. Lamdam asiki saknairabi aibi ikai khumnajaribi Ningombam Maleiya Chanu Dr. Ambedkar National Distinguished Award Maria Montessori School Korengai. Ngasigi thauram asiga mari lainana akhoi Mami TV bu miyeng tabiribi khudingmakpu Ningombam Maleiya Chanuna ikai khumnajari hauji phong sana leiriba isu asiga yamna mari lainaba naksanaba haijaba tare khoi Chahi Taret Khuntakpa Matung Maramdamda Refugee Oirabara haiba topic asigi khana nainabagi khudong chaba phangjaba aigi laibo phabani aikhoina ngasi mak iramdam Manipur asida lanjeng naduna lei awaba kaya nangnariba kaya asi urubada matam amada ifurup asina Chahi Taret Khuntakhibadu ningsingdaba khakngamde matang asida ihan hana nainadaba yadaba wafam amadi matau karamna lising amaga chanipan taramapanda aikhoi Manipuri miyamna awasingi makhutta maithiduna Chahi Taret Khuntakhibage haibasini sagaigi machin manau nungsinadaba amasung ningthau khubam munakhibana maram oiduna aikhoigi ifurup asina tamthina khuntak lansinakhi kamdongna Chahi Taret Khuntak laba matungda iramdam asibu matau karamna kankhibage hairagadi punsin naramdaba machin manausing punsin aduna Manipur lebi lami singi mateng laudana marebag asi ning tamba phanglakibani ireibag asi ning tamnaba awasing takthoknaba hotnabada Manipurda khunda minariba phurup singsu yauki Maitai singna masing yamna lusingduna lanthengnaba oiduna matamduda apunba khutpu semgatpa amadi British ki mateng yaudana ireibag ase awasingi makhuttagi handokwa ngamgadrane apunba Manipur amagi manglan yaudana iramdam sida khunda minariba phurup singna masa khaki oiba wakhalonda tongana tagani khaliba pan movement gi wakhalon asidi mangda phawba manglaroidabani haininge Manipurda khunda minariba phurup khudingmangna we are Manipuri haibadi aikhoi Manipuri ni haiba wafam asi nattaba atoppa phurup ki lanai oiba wafamna apunba Manipur gi saktam kaigadaba wafam puthoknaroidabani Zingi isil ina oiriba chingmi singi maraktasu masagi maphurup adu khaki nataba apunba Manipur amagi wakhalon fajana leijaba ing tappa chokhatpa apunba Manipur amagi wakhalon leijaba mioi kaya su leitaba nate adubu akhuba miyengna mang thaba mirei hat khara yaurakpa asina hek aikhoi apunba gi manglanbu aremba tahanba natabra Jing na koina pansaba jingmi na koina pangarpa lai hau sianba aying asagi khalmanaba lairei bagi lamdamni hainariba mafam asida punna khunda minariba phurup kunthra manga ase ngasidi amaga onsinaduna aikhoi masel nungsinadana bagi kholauna launari masi pumdam asi munna khalurabadi akhuba miyeng lamdam asida khunda minariba phurup sing asigi Thajana chanariba lainingi oiba lairiksingdasu madu tawbana athoiba lainingni haibase kaidonungdasu khak hairamloi ngasi aikhoi pumnamakna lepliba nungshiraba Manipur ase aikhoi punna chawkhatpa khunai amadi mara tappa khunai ama ohenbada aikhoi pumbagi thodang leitabra ngasi di misem miyam aikhoi pumbana lingjel manadaba tokhai tabigi wakhando ai maitai pangal ai naga ai kuki haiduna lambi tongan
ba Satnaba Ado, Pamdre. Bumna Maxigi Mahuta, Ai Manipurini, Haibiro, Masimang Natragadi, Nangi, Aigi, Haiba, Akuba Wakalon Asina, Nungshi Zaraba Ima Manipur Ase, Macet Kaya Tona, Sagaiduna, Atay Malemgi, Lebak Singi, Mamangda, Ikai Pirup Kungodore. Ngasi Kumathoy Suba, Sahi Sagi Matam Asida, Mikup Karada, Malemgi Mapam Amaga Pau Pauna Bangamlaba, Lady Laisu, Haibigi Sang, Haipam Kangan Wanglaba, Coding Mak Hanglaba Matam Asida, Ai Manipurini, Haiba Wahese, Lamdam Asida Kundaminariba, Purup Coding Magna, Haibangam Dragadi, Iramdam Ase, Hana Sunaba, Tolakigani. I koi masen, Lanzena Kigani, Lamdam Ase, Toina Khuntak, Lansina Kigani. Saktung Manaba Kunai Ama Ohenbada, Manipur Ama Sembada, Lamdam Asida Kunda Minariba, Purup Amana, Purup Amabu, Ikai Kumna Pum Toktabra. Manipur Kaga the Wapam Natragadi, Purup Kudimagna, Manaba Pambak Amatada, Punna Zap Manana, Leminabada, Madugi Mayokta, Purup Amatana Yepam Tokti. Malemgi Mapangal Kalaba, Lebak Ama Oiriba, America gi Aseng Mapu Oiriba, Yellow Midi Karino Habda, Red Indian Sin. Adubu, Malemgi Mapam Kayadagi, Mui Kaya Latuna, America gi citizen Oiri, America gi citizen Oiraba, Matung the D, Mahakanano Hanglabda, I'm American, Highness of Tonakumrakani. Citizen on Kraba Maha Ado, Chinese Oibasuyai, Korean Oibasuyai, Indian Oibasuyai, Germany Oirabasuyai, Ama Hector Obiai. Adubu, Mahak America Masani. Asumna, Aikwagi Manipur Asida, Maitei Obiai, Naga Obiai, Kuki Obiai, Maitei Bangal Obiai, Ai Manipurini Haibangam Dragadi, Iramdam Asida Karamna, Punna Hingminaba Yagadoribano. Maitei Singi, Maitei Bag Hibasisu Topiro, Nagana Nagalim, Kuki na Kuki Homeland, Hibasisu Topiro, Masigi Tamtiraba Mang Asina, Hek Labor Makai, Aikoi Maselgi Marakta, Aikoi se, Manipurini, Hibasi Kokna Duna, Imu Naimuta Handuna, Hek Mangta Hali. Maram Aduna, Manipur se, Maitena, Maitebak, Haibada, Nagasina Yarakadra, Kuki Sina Yarakadra, Maitei Pangal Sina Yarakadra, Kuki Sina Su Homeland, Amasembada, Maitei Sina, Nagasina Amadi, Maitei Pangal Sina Yarakadra. Asumna, Manipur se, Nagalim Haibudasu, Maitei Pangal, Kuki Singna Tarai na Yapam Toke, Masina, He na Lebak Kangkong Saiduna, Missy Mina Tolapayai. Mareba Nusiba Haibase, Mipum Kudimaki, Tamoida, Langdana, Lairagadamni. Masidi, Igi Masumana Bugumbani. Asigum was saying Raba Maktra Boposakse, Karigum but Tawinsin Karana, Hek Nataitan Pubagum, Dogda Barane. Masigi, say thanks, Asina, Hek Wahaliba, so Halibadi, Zamzana Hinzariba, Missam Miamsing. Mamanga de Gihona, Manipurgi Manunda, Tokai the Botogdo, Tenkang Kaya Aikoina, Tenakre, Takre, Manipura se, Kaibia Bakayamasu Tokre. Pumdama se, my Pakibadi, Yaukabra. Missy Mina Tokwa Natana, Kari Apaba, Kudam Pankibage. Mado, I coin no Kudam Oina Nasisu, Ningsing Nadriba Karigino. Kangna, Una, Kangsin Usinadibra, Singisu Oro, Tampakibu Oro, Torak Libo losing but singsu, Manipur Sibadi, Masing Yam the Yabu Udri. Maitei Kagnuksiba, Naga Kagnuksiba, Kuki Kagnuksiba, Masagi, Purup the Maknuksiba, Senzao, Bible losing body, Masing Langam than a Torokli. Makwai sing Asina, Samzeraba Miam sing se, Lalon pot oina Urmasuya. Madam D. Asina Masagi Purup Natana, Manipur Miam Gidi, Kari Apabataba, Taurum Godoribano. Sakti Wumakuta Pining Ba, losing was Habakayana di, Democracy gi Pazaraba Wahan Tokse, Amuk Hakteng and Natraga, Nakoin and a Kongonari. Masi, Maruina, Zingi Mapam sing dane, hen a topogum tauri. Zingi Zamzane Hinzaba is now singi hug, Pang Pam Tokpakaya, Makogi Nagari, Amo Obigi Hak Pumnamo Ase, some Hinzariba Miam singi,
makhut yauba ngamdri maram khudimak oining bo irasanu how kiba matamda furup singi marakta thok kiba thokda wa thok sing naina duna maitaina adu tawi nagana adumak tawi kukina masimak tawi khana duna furup sing nainari ba makai waroi sin haibado laigada basungwa mande lal tawbana aikhoi da kari kana bapi kari khanghali loina khangnari ba ngaktani aikhoi na how kiba puwari naina duna hangatna amuktang yengminasi kanaroi oirabara manglan kaya saganaduna samna nongmagi sara tanjaraga hingjariba misam praja singda nongmai singdol onsinbana phangriba kanabasi karino ngasi mal kanglop ki irangda mathwai mangkhraba mayum makai thadok piduna thawai hingnaba lanjenariba miyoi kaya singse ima manipur gi tampak thaksida punna hingminariba isil inaw ngaktani haina khanba ngamdribase maram karigino aikhoi masen hanaraga karamba makhalgi langam phiram paiga dawibano masina malemgi mipum singna aikhoibu ireibak ningbani thauna phabani haina singthanaga dawibra aikhoi manipuri ama oina lal pamde saukhatpa mara tappa apunba manipur amagidamak manipuri oiminarasi lamdam asida laiminariba kanglop sing asina apunba manipur amagi manglan gi mayokta laiduna masagi kanglop tagi khanarak labadi lamdam asi kaidongda ing tappa lamdam amo oiba ngamloi mitai khaktana khullan thoklabasu atopa kanglop singna taram okpidrabadi madu aremani adu oiba tarabadi aikhoina matau koramna idea of manipur haibagi wakhalon sagakadoribano harigadi mikhalgi matamda isani isabu matik chare haina khanjariba aikhoi matik chaba mihut khanjaba mathok tai natrabadi aikhoigi iramdam asida hingminariba phurupsing nungsinadana-bagi makha tana khuntak lansiduna misel amagum chahi cha kayasu hinglakhiba yari haukraba matamgi khuntak lansikhiba adu amuktang nainaduna yengminasi mamangdasu oja mayamna panbi khare chahi tare khuntak poi maramda panbi khare ada kari dagi aikhoina chahi tare khuntakibage haibado tin yotharaga han khanthaminasi masiga loinana semilon gidum haibe palamdre semilon si yaudagadi aikhoi senda ngaktane yamba hana sunai mayamje ma semilon gi chakhol hangi haigadi hairagadi aina ngasa thamjakiba apabulu singba ma khanje haijakibdo madu ma somna thamjaningi masi hairaga ai tension jaragi